Биз а ссылканы заманында Къазахстанда, Жамбылский область, Свердловский район, колхоз Къумджатада жашагъанбыз. Ол заманда биз школдан чыкъсакъ, эки бёлюнюп класс, бир-бирибиз бла тюйюшген эте эдик. Мени анам бла эки къарнашдан туугъан Гогуйланы Магомет, аны урогу болгъан кюн болса, биз тюйюшмей чачыла эдик. Ол къыстай эди. Аны ючюн не ата, не ана, не школда учитель, аны ючюн дауур жокъ эди. 47-чи жыл каникулла чыгъалла. Ол элде эр киши сабийи болгъанда, тиширыу сабийи болгъанда, каникулла алып берелле. Ол каникулланы да алып, базар кюн болса, биз тогъай деп бар эди, отуннга бара эдик. Къурай деп, былай, неме бар эди аны. Ол каникулланы шпагатла бла аягъыбызгъа къысып, учалгъаныбызча учуп ойнап, ол тюзде, сууда терлесек, жыйылып, отун этип, кесибизден гитче сабийлеге да отун этип, ингир болургъа, ол каникулларыбыз да къолубузда, ол сыртыбызгъа да ол отунну кётюрюп, ма алай келе эдик. Аллай бир жашауда жашагъанбыз. Жашау къыйын болса да, ол заманда миллет бири-бирин кючлю тутханды. Бусагъатдача болмагъанды. Колхозда чагагъа барсала, къызла, жашла, ингирге дери чага этип барып келселе да, ингирде юйге келселе, бетлерин, къолларын жууп, кийинип, кирсиз болуп, жашла къызланы жыйып, кече ортасына дери той эте элле. Бусагъатда ол той къайдады? Ол заманда жашла, къызла бири-бирине ийнар этип, ол тойда хапар, ол жырны, ийнарларын жырлагъан эте эди. Мени анам да эки эгечден туугъан жашны сюйген къызы бар эди. Ол анга этген ийнары бар эди. Жангыз бир куплети къалгъанды эсимде, айып этмегиз, айтайым. Ах, мени жюрегим, сени сюймейин, бир садакъачыны сюйген эди. Бир кюн кёрмесем, бир кюн кёрюрем, айлана келсе, садакъа берирем. Дагъыда анам да эки къарнашдан туугъанны сюйген къызы бар эди, Ёзденледен. Ол анга этген ийнары бар эди. Ах, сени ананга базып келин боллукъ бала, багъыр жамасын башына, бек чарлагъан анангды дейле, баргъанлай кебин бичейим, дей эди. Болдуму? Баргъанлай кебин бичейим. Ну, кече тойгъа бара эдик да, биз да тынгылай эдик деп айтама. Сора эсимде къалгъанды. Ол тойда, тойгъа къалай бара эдигиз? Кесигизни иймей эдиле да ол сагъатда. Тойда намыс, къайдам, сый сакъланып. Сабийле жыйыла эди. А, сабий заманынгда. Сабий заманыбыз ол. Биз чабышып бара эдик. Къазахстанда бара эдик. Ма алай айлана эдик. А ол къарачай тойлада къазакъла келемелле тойгъа къараргъа, тепсерге? Къараргъа келип, къарап кете эдиле. Къараймелле. Сен къайсы жылда туугъанса, бир хапар айт бизге энди. Мен 36-чы жылгъыма. 36-чы жыл. Энди Шаргъан бла башладыкъ бу кёргюзюмню. Экибиз тюбегенден ары, энтда бир кере бир айт, ма бу жашауну юсюнден, къазауат башланып, къалай жашай эдигиз, къайсы элде, ма андан башла да, къызылла, немсала, сюргюн, ма аны бир айт, эсингде къалгъаныча. Сен жаны болгъан китапса, Къарачайны китабыса. Энди мен, биз жашагъан, мени анам хурзукчуду. Гогуйланы Шамгийни къызыды. Атам къартчучуду, Гаталаны Махмутну жашыды. Юйленнген заманда, 32-чи жыл Къумуш эл къуралгъанында, Къумушха кёчюп келгенди. Къумушда жашап, мал да тутуп, ол заманда Къумушда эки колхоз болгъанды: Сталин колхоз, Тельман колхоз. Мен да Къумушда туугъанма. Ол заманда къазауат чыкъгъанында мени атамча жыллары келгенлени къазауатха алмагъанла. Къазауатха алмагъан заманларында ала жыйылып, талай эр киши болуп, Микоян шахаргъа военкоматха келгенле. Аланы барын да къазауатха алмагъанла. Аланы барын да труд армиягъа алып, Хурзук ёзенде, Худесде къазауатха агъач этерге алгъанла. Джай да, къыш да къазауат чыкъгъандан немсала келгинчинге ала агъач этип, ол агъачны суугъа атып, суу бла Огъары Ташкёпюрню къыйырында Айрымканда сетка тартылып, ол агъачла илкишле кетмезча, ма алайда машиналагъа, арбалагъа джюклеп, элтип, Джёгетей аягъында вагонлагъа джюклеп тургъанла. Ол заманда мени атам да ашарыкъ алыргъа келгенлери болса, мени анам джюн ийирип, къышны кюнюнде алагъа носкиле этип, ол иегилерин этип берсе, уллу эгечим Нурсият носкиле этип, анам кёнчекле этип, алып, мени анам, атам бал четен кёп тутханла. Ол заманда банка болмагъан, битонла болгъан, къанджал. Атам кетип тебресе, юйге келип, ма ол балдан алып барып, анда солдатлагъа да, ол офицерлеге да ашатып, алай джашагъанды, тургъан. Аны бла немсала келгенинде, юйге келгенле ала да, немсала келген заманда, энди бу хапарны мен уллу эгечим айтып билеме, былай толусу бла. Немсала ол заманда ала бла бирге оруслула да болгъанла. Орусча сёлешген немсала бар деп тургъанла. Аны бла бирге ол заманда ма ол эки колхозну малларын элтип сатып, ачха этип, джыйып, сора ол саталмагъанларын элге юлешип бергенле. Мени анама да бир токълу бергенле. Ол токълу да кече харам болуп чыкъгъанды. А немсаланы неме этип, кетерип, неме этген заманда ол колхозну малын, ол эки колхозну малын джыйгъанла. Джыйып, аны бла, ол мал бла, мени атам малчы болгъанды, мал бла бирге Къобу башына кетгенди. Къобу башына кетгени бла, 42-чи, 3-чю джыл ноябрь айны 2-синде бизни кёчюрген заманларында мени атам Къобу башындан юсюнде не кийими бар эсе, ма ол кийими бла кетгенди. Аны бла айланып, атам бизни 44-чю джыл апрелде тапханды. Апрелде табып келип, ауруп келип, дохтургъа барыргъа мадар джокъ, комендант, дарман-дары керекли болуп, 44-чю джыл 5-чи майда ауушхан мени атам. Май да кетип, июнь да кетип, июлну 19-унда анам сапрандан ауруп, гитче къарнашчыгъыма джугъуп, 2 джыл, 3 джыл болгъан. Анга да джугъуп, 19-унда дарман джокъ, дары джокъ, дохтур барыргъа мадар джокъ. Анам 19-унда ауушханды, къарнашчыгъым да 21-инде ауушхан Къазахстанда. Анам 19-унда ауушуп, 20-сында анам асырагъан кюнлеринде, неме, Чуйский район, колхоз Имталыда джашагъанбыз биз ол барып тюшген заманда. Джолну бир джаны къабырла болгъан, бир джаны эл болгъанды. Анам асырагъан кюнлеринде ингирде мен тас болуп къалгъанма. Къазакъ да, къарачай да бары да чыгъып, излеп, мени тапмай къойгъанла. Эртденбла эртде бузоу къыстай баргъан къазакъ къатын тапхан мени. Анамы къабырыны юсюне джатып джукълап тургъанлай, къойнуна алып, ма ол келип, ма олду мени джашауум. Мен юйде ол хапар айтылмагъанды. Анам бла да, атам бла да джууукъ джетген Къумушда Кёбеклени Сапаралини эгечи Залимхан ма ол хапар айтып къабырлада, 93-чю джыллада. Ол да анасына къабырлагъа барып, мен да анама, эгечиме къабыргъа барып. Келип, уллу эгечиме айтханымда: «Къой, къой, Залимханны не сёзю?» — дейди. «Ким айтханды алай?» — десем, ол кюн эгечим Нурсуят ма былай къаты къысып, къычырыкъ этип джылады да: «Сени бир насыбынг, Бавлина, кече къабырлада уялмагъанынг деп. Мен Къумушда кёрген затым, туугъаным Къазахстанда кёргениме хапарын айтдым. Мен кесим Каталаны Османны къызы Павлинама. Мен кёргенни Аллаху Тагъала сизни биринге да кёргюзтмесин. Болдунгму, ана? Эсинге тюшюр энтда, эгечим, анда джашауну. Анда биз ма ол колхоз Имталада джашагъан заманда атам, анам, къарнашчыгъым кетип, уллу эгечим, ол заманда брюшной тиф чыкъгъанды. Миллет андан кёп къырылгъанды ол заманда. Мени уллу эгечим андан ауруп, къазакъ болгъанын, юзбек болгъанын билмейме, ала да билмей элле. Бир къарт киши келип, эгечиме, Нарзиятха, къазакъча: «Эгечинге джашарын сюе эсенг, ушхуур берип, ушхуур ашатма», — дегенди. Кетгенди. Аны бла къамишни, ма ол пуху башын, ма былай къучагъы бла бир этип джыйып келип, санап: «Нарзият къызым, 17 кюнню ма муну берип, сууун къайнатып, муну берип ичир», — деп. Ангыламадым, къамышны ол, Пуху барды да башы. Ма аны, аны бери алып, сыдырып не? Сыдырмай, сора алай тургъанлай чоюннга салып къайнатып. Къайнатып? 17 кюнню. А, тохта, ма аны бир иги ангылат адамлагъа, керек да боллукъду да. Ненча минутну ичинде? Ну, бир полчасаны къайната болур элле. Къайнатып, шайны къайнатханча, аны сора немеси чыкъса, ма аны 17 кюнню ичирген. А къалай ичерге керекди, эгечим? Суутуп, ма, берип, ашарыкъ. Кюнюне ненча кере, стакан да бер. Ашарыкъ излеген заманында, ненча ашарыкъ десе, ашарыкъ бермей, ол сууну берип ичирип тургъан. Андан сора ол сау болуп, Сейир хапар. Экинчи эгечим ауругъанда, Нарзият. Ол ауругъанда да, анга да ма алай этип ичирип берип. Къамышны. Къамышны. Башын. Ала экиси да сау болгъандан сора, джангыз Хауа аурумагъанды, мен уллу. Мен сапрандан ауругъанма. Ау. Ау. Да, къалай къыйынлыкъ сынагъанса. Ол биз барыбыз да. Но Аллаху Тагъала бермегенди аджал, бизге да болушханды. Аны бла тилеп айтама, миллетим. Аз джылда, ссылкада, къазауатны заманында миллет бири-бирин тутуп, сен-мен деп, бири-бирине туз-дамны аямайын, бар затын ичирип джашатханды. Азиядан келгенден сора да талай джылланы кирге къонуш болмай, баш болмай, ол заманда да бири-бирин тутхандыла. А бюгюн кюнде ашарыкъ да бар, юй да бар, рысхы да бар, мюлк да бар. А бири-биринге нек тутмай къойдугъуз? Не этесиз? Некди? Ол рысхыны кётюрюп къабырлагъа барлыкъ тюлсюз да. Барлыгъынг къабырлагъа ахыр кюнюнгде этген джумушакълыгъынг, ариу сёзюнг, халал этгенинг, берген садакъанг биргенге ма ол барлыкъды. Сени юйюнг да, рысхынг да, малынг да бары да къалып кетерди. Тилеп айтама, джамагъат, бири-биринги тутугъуз, бири-биринг бла иги джашагъыз. Болду. Амин, Аллах. Ау.